Sena Sarpo karcho amei kepadopon. Pini niphai 25, 12, 2023 Matijong Urmi arni, Nijang Karbi Anglong lakha isi, Duar Amla constituency keparlo, Vothatlangso Serdihun Aklam along Karbi Honghari Amei Central Committee atum pen patirpiponsi Karbi Honghari Amei angkang amei alongsi Ru Rangsina Sarpo karcho amei padoponlo. Ru Rangsina Sarpo aphan karchopon along mate Ru Rangsina Sarpo aphan sitame adet adi kepajirpon Kurusar Dhoniram Ronghang lapen Men Ingti atum pen adet adi kepajirpon mesen pusi pachinipon. Pini Ru Rangsina Sarpo amahang kethek arni karcho amei kepadopon along kosonsi Karbi Honghari akhei kechanpon thekjima lapen Karbi Honghari akhei along alam aki lun lam tomo pen kedanglok ante pindeng sumpot an kosonsi kepachanpon tu thekjima pu lahaihui alam sitame chethan cheparepon. Lapen Ru Rangsina Sarpo amahang kethek karchopon amei along alohi manpeng pen nangkachetongdun akehai Sarsing Kro, Karbi Honghari Amei tiripi, Office Secretary Lipson Bey, Taxation Advisory Board Chairman lapen ongdung amuluk kethe kiding atum do-an chetongdunsi ingsamjin pen pechunpon. Vothatlangso pen Khoya Tisso, Kido Live. So ala, yo ke lun nangke, yo ke kan nangke, yo ke thim nangke, yo ke thim nangke. Adu le pere lo nangthim le pere lo ansi ke lun thume, kan thume, thim thume, thim thume. Nang cha sung than, cha cha than, phalong boboi di, phalong boboi da, jo to bai ani, jo ban me ani. Nang than adang, nang man adang, isi hum kedo, keng hum kedo, isi phajong kedo, keng phajong kedo. Suri almu vangji, pharo almu vangji, aklim bini vangji, angpar bini vangji, piso bini vangji, gano bini vangji. Suri pipe aphan, suda pipe aphan, isam pipe aphan, indu pipe aphan. Pini vono lepo, vosa lepo, ke athok, ke ajet, ke dai, nang hamphang, siam chok, si thok, pasi, jir, pasi, do-an ho. Honghari pangtang nangma? Honghari ajethe pading nangma? Honghari adhorom an jose pangtang nangma? Puthot To, puthot itum aron lapen ladak ingthir-et hala tuluhi angrong pensi adak laso ta kebiponlo, lasi ingthir-et laso ajoine pensi la lama kangthur abang la-anlo, lasi non puthot angdeng damthu nang ilitum dak malomso apor mei chingvai chingsai do-iklo. La-anlo. Lama kangthur abang ke. Anarki, ajon arki, jo me ajo, ban me ajo, museng ani, mulong ani, suri kali, jo pharo kali, la netum Karbi Honghari atum. Lun kechan aphan, kan kechan aphan, tomo kechan aphan, tumi kechan aphan, lun kethek aphan, kan kethek aphan. Phu Rangsina Sarpo aphan chingdukji, chiteviji, aput piji, ari piji, bolo piji, bosat piji. Sa nangsi nangkepi anam, tupak anam, jakong anam, horang anam, pusi aju pithe, aju puthe, pimukrang, pumukrang, pira chinja, pura chinja. Pini athok lepo, aju lepo, bolo lepo, bosa lepo, thok nangchedengdon, ju nangchedengdon, bolo nangchedengdon, bosa nangchedengdon, bosang buru nangchedengdon. Puthak hili thuna, hepa thuna. Choksar boma. Ong anam nuri cho, Phu Rangsina Sarpo kuru. Borbata anam holmai ketong kethak sa lote. Doan sadi thute nang de. Te pu atum don keme ra keme chephu keme cheru keme chethong asa, chinching thong asa, longthang asa. Jome ani barme ne dak ili, jo doan dopada kangri chetong don keme ra keme chephu keme cheru keme khai keme mai keme japi japi apan ajon bom ta bom kuru. Hem, hem, hem. Netum Karbi Honghari atum. Jo kelun akuru, kekan akuru, cheng akuru, pongsi akuru, tomang akuru. Lasi tepi nang-enpon, tepak nang-enpon, aju puthe, aju puthe. Pimukrang, pumukrang, pira sinja, pura sinja. Puthak nang. Jo nangkelun apuru, kar nangpuru, jang sa sa po, putha nangchachung, athan chachak, athan phalang mo boji, phalang mo mo jo boja, nang, jo la si athong lepo, aji lepo, bonu lepo, bosa lepo, ke athok, ke aji la, ke hathang siam jauh si. Em, hem, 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 hang nam. Em, puthe, tovar junon puthe, ajo non pi mukrang, ajo non po mukrang, ajo pira sinja, ajo pura sinda, ode jo men ani, lapo dalam puna, lapo dati puna, suri alam kali, haroli, kilun la guru, ekan la guru, tomo la guru, timi la guru, tithip la guru, titheng la guru, bisa kethan abang, idar kethan abang, lun kethan abang, ekan kethan abang, rang sana po, ode ketun kidei, ode jadon kidei, titi anam pusi, tibak anam pusi, hai anam pusi, boy anam pusi, ode jome aning, ode aning, polo nangle anke, posar nangle anke, athok nangle anke, ajin tame, angphar bini tame, uve kimi tame, chale kimi tame. Itu dalam chekrang chekrang si yo. Bang. Lun thana bang, tumo thana ma. Yo, bisai thana bang, kita thana bang, anisa sarang ni puro sa tum tayo. Lun thana bang, tumo thana, lun, kuru, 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 dalam kedang lane kuru, aphan tu kai chiki tu sarang. Cho, akurusar lo, mate, thokjir pon akurusar lo. Labangso aphuthak, kethok kejir pon aphuthak nangli ahin pen havar arat aphan pachini. Lahelo, neli kachini ateng ba bisar busar angthun ekethan ke lapu helo. Ilitum mohet ta neli than. Athema nanglitum aphan non laso karju nanglitum lahai nangkahumri apot nanglitum aphan neli choro lo. Ilitum lake pini penap kapinchong kam kali, ako pen thiang thun phong thun. La pini det lake klemlo pu kali. Lake aphrang pen ta pu jongjung hedi, vo ejon lapuson, lahai lun lam tomo kacharli atum ke, Rurang Sena Sarpo aphan ke, chardom charti bo. Lake lunse kacharli atum lunse asi lo pusi bang ke sa atum than. La alam pusi hala bang kethan ateng masi non rat kadokave ilitum ta non muri pongsi cheng porom puthi kadokave la-an ta non itum virang nang sorang le lo apot itum Rurang Sena Sarpo aphan si kimo nangpo pu. Thekser reser ba bang bidisar atum than pen ajoine si ilitum pini humri si rat pi pen ta klem nang pu la chi lam chekroi nangkang isi. Pu alam pen chepinkhat chepenlai si athema latum kachingvai kachingsai pen committee ahin pen neliphan nanghanglo, lason thek bang doma jan ma bolo mas committee pen chingvailo ta mane. Lapen laso ardom lo arkli lo, lapen ke karkli an ta vumu lo kan ta mebom, lapen laso karkli pen neli teng ke pen lapen neli kethek damlong ke akai no bang thek damlongle mebom songsi theklongbom. Lasi non oimi lun laso alun tomo aphan ta non kachirung do, kelun kekan aphan ta non aning kirung lasonsi neli thek damlong. Tangte pini labangso kethok kejir pon aphuthak nangli ahin pen koson? Pini aningkan jitu kethok abang ta le neli mesen theksi theklong, umut vokan ta non rat ta theklonglo, sar thek atum ta dopetlo. Umut vokan ta dovan along si pangnu pini, ariti saplo, lapen ke aput ari si pilo pini abang ke, lapen aput ari ta non aput chingtu pini, lapen ke abi aphu keklon ta pari set dovan chepangnu pini lasi neli matha ke Karbi ilitum adhorom, lapen Hongri adhorom ta ilitum akesung aphan ke neli thek damlongle, ephrang abang ke monit aning pen chirung bomji pusi matha.